Ahanba maktada channel asigi maikaidagi mayambu taramna oksabaga loinana Panthoi Mangang na ikokno na khurumjari. Ngasi so mayamgidamakta nungairaba funga wari ama amuk puduna lakjari. Wari asigi mamingna Tamthiba Thawai. Wari asibu ibirakpana DN Khuman. Waxing thagi angauba lekchilakta Thembung magi chawraba inkhol adubo yompak ama paiduna humang taba makai kanna tawri. Tanja aduda uthum amana kuku kuku haina kanna kanna khonglakhi. Ayuk khudingine masigi uthum se hekta khonglakaniba. Magi khonjal se nungbu nimshi haibabu hainiraktaba yawreba numit khuding hek khongladanaba. Ho karino Kai amuk tawrake natomta pangang dangang liba adubo Thembunggi nupi tharona thembungda hairakpani itom dangang libasi angawbani haidawribra kanana sauningoi dawribano nangsu munna khalune numit khudingi uthum ama he he khongbado adugini hairibase thabaka sufam lakhong khangde nakong mayasida ngai khone nupa nangbo madugi uthumda chaibiya de haibani ko Karigumba nachina thongni hek chayuraba chayruriba misakto ahing amada hekta si hainabani kanana nangondadi asigi wasi hairagliba ho nahan makharonggi ini lehauna tamlambani yaine nokpu nokningi haiba pawga si lehauna tharoda tamlamliba oireko nupa nangbu thajadaba tongnomi ado chaybirunuko Aikhoi ani luhongduna leminarakpasu kuidri isa ama phawba yawdribani tanja asida aibu lukhra singda jalhobaga ngamkhiroiko tharo adubudi chumine hoi hoi chairarege ko ado tharo ngasidi insangdo kari thongdoino nangna thongbu cha insangse chari khe okti aduna ngasidi khare yamna hekta thongjiluko hoi hoi thonglage aise Thagapi basina ba ado ai iruzarukhige chayruranuko asumna tharo chatkrabada themung inkolado makhatan amuk tawba horami namit asigi nongthilgi namit chap yunglakpa matamni themunggi yumga naknabada leiriba yum adugi nupa naha ama mama nabagi da chatlubadagi halakpagi lambida khul adugi hino pambida thawri yanduna sirame haibagi pauna khul ado wawa launarami Pau ado tharo so thembung su tarami taribo tharo nahak mapan thokanuko aisu thangnabagi de chatuna madaw karamna oiramlibano haibagi maroldo khangdoklukige as khangdra tawrisi aduk naha oina leitrabako asi hairamlaga thembung ado yum thangnabagi de chatuna mayamna wari saribado thembung su yawrami adunine hainau hauriba mafam adudi thaina mamangaidagi Laifam amasu oiribani mafam madu laifamni haibasi khunja pumbanasu khanglibani adugumlaba mafamduda mana mataw karamna changluribano khura magi se kanagumbanaga tawgi yawna tawriba jala dupana thawri yalaga sibasi khunsida hanbani ibungo nahaki wafamduso khanaba yaba wafamni adubu khurana jingnabadi asini laifatabu oknabadagi Laifam da kausilaga thawai chatpa oiramgadra sini adubu karina chumlibano haibadudi khangba ngamtre khul asida amaiba ama leirabadi phagadabani tawribase khura haigumdana amaiba ama leirabadi karigumba kharada oirabasu mari makhom khangadabani ado khura amaiba ama atoba khundagi kauraga yenghanmana pharoidra ibungo kanana kaurugani Anak pakul singa sidadi amaiba amat talay basunate. Amaiba amabudi lay. Magi mayum chatpada thaa kaya jangani. Sagol amalay dana sagol tharoga chatkani sulayti. Aduna na. Kurabo hayu hayragadi. Nung thilgi matamsi. Laifam du phawraga. Mapa lalaga kanasu sataba. Asini hayningbadi. Mayamaduso ahana duna hayribado yaninglami. Phare adudi. Leitriba ibungosi asumna thamlaga afaba nate. Magisu mathau mangam pangthoknaba tawrasido.
Noi na ha khara mongpham adu singdokluro thengkiba na halani asam na haibadagi na ha khara na mongpham adu singdoklami adogi matong nupa adogi masa ado mathau mangam pangthoknabagi damakta turen mayagi mongpham adu da puraklami mongpham adu lakpada asiba thanglakliba makhoi singdu makhong thangba tholaktre mamang thangliba nupa ani do asum na wari sanarami ida kaino asuk amna lumishibo masi angang si siramdai da kari ga chawar jano onthong na lumkhre dei da ida ai su khalli bani tunglonggi ani sina makhong thangdabagi oira oi noi ni buna khongdo thangdrobo noi ni su yaung dai khoini na purabra khangde yam lumine tunglonggi ani da diwana wari ngai mamang thangba ani duna gangang silakpane sauningba phawrami taning de ko adum chatpham thokpa chalo noi ni da nate ekhoi ni su wari bani mongpham naga lapane asumna wari sanaringai tancha aduda asiba masado lengbagum tawri matam aduda makhada thadaraga makhoi mari do kanna lawre ima asiba hinge asiba lenge matam aduda ahan amana asumna hairi nahasa noina tawri badu kari no haiwani taw khoi khangdi ta hoidi khangde noi sidiba naya higatmali awaba tani ko hauzik matam sisu thengba dinati adu kiri badu karigino aikhoi mayam leiri basidi law mongpham do yauna bajalasi asumna amu makhoi singado asiba masadu puraga mongpham da laklami ngai hak laklaba matung mongpham yorami mongpham adu hek yobaga thawai yaudraba haksang ado mai thaba hauраklami waksing tha oibagi khara ingbaga mai adu tharakpadagi ayingba kharadi phanarami mai adu thaba loiramdai mainungdagi tumna chakpa loidriba saru ado hagolaki madu ubada mayam ado mongpham adu thadoktuna chena khirami ngasai asiba thanglakiba moi mari adu suki manbadagi khut samnaraga chenminari ida kaino nuksit khaidokpo yaunabro manam sidi loire ida kaidi nuksino khaidokpo matam leite wangang lano chelo yum hana yokhise mongpham sisu laman khre matung manauti asigum si yarugum siko asam naki na chelakpana khuldi yorakle amaram da thembungdi leikidraba nupadogi mayumda thabak khara tawrami mayam adu halakpaga mahai wari sanari khura ngasai gi dubu kari matawno aini he khanglakpadai asumna tawba amukta thengnadri aidi kibada loire hore nungdang asi famdaga lekpa ngamdong wantre nahasa noi bu amukta di taptha khone khura su ko ngawrabani atai lairi noi asi famda lektaba yaroi khura su noi ga lekminasi kaishu khalunu ko namisu tasale noi shu yungi thabak ngai hak tawro hore nungdangi chak tokpaga noi loina lakadabani ko asam na hairaba matungda napa na hasingada mayum da chanaki makhoi hek chatkibaga thembungna ahanduda amuk asum na hangle khura inau sinduna hairam libadubo kaidobo yawbugino khura thembung kaishu tawbana teda leikidabagi haksang du mai thabaduda sing mayam do mai chakpagi ni khairakpada saru khara mathaklomda yungkhalakpa naha singduna di mi hawgalap poina uradana kibadagi chenakribani ado thembung nangdi lakpa nungai ko naha ka ibemaga noini khak oibani na phare ibema do kiramlani yumda matomta leibado yumda haloko hayeng amuk thaba khara tawminasi thembung su hai heram naga chatkhirami thembung na mayum yawbaga mai okthoklaba matungda imungda amuk changli aduga tharoga chak thongminarami nakana maromda ngasai asiba thangluba nupa maridogi manungda nupa amadi kiman khibana asi famda chatkhidre chak nganna chathoklaga tumthaba themlami asumna namit asigi ahing oiraklabada ngasai asiba thangba nupa maridogi manada wahai ama chap manana tarami nakhoi marina aibu laimaida thadabagi laman khumkini nakhoi mari hatpadi haloi tamthina watkani wahai ase makhoi mari gi manada tarami adudagi asifamda lakliba ahomdadi
Madu tabadagi yamna kirami. Aduga asifamda tumba kibadagi mayumda tumliba adusu kirami. Siriba napa adugi Thawai ni amuk asumna khanjai. Phare. Ngasidagi na thabum amagi matung. Aina noibu tamthina otkani. Aibu usittabani. Aibu kidabagini. Numituda noina tawkiba mayamdo. Asi khanduna Thawai aduna singduna lekhi. Matamdi ngayu yadabana asum haujilakhi. Thembungi nupi Tharoso nawpuraklaba matamni. Taribo. Ai isase thabak tawpa ngamdre. Yamna wai ngasidi. Ado ayuki sakto thongbiro. Hoi, thongge. Isase yam phate. Mapa ibu chaka thongale. Ngasi khak haibada isasida amuk taine. Thoningdraga to charurano. Ai. Tharo. Phagi tawbani mi. Asingbo ina lorbo. Se, lao. Phamungdane ningthina potha. Ai sak thongkhige. Ado nasadu nungaitrabadi khunja nupi amaga lemino. Aidi nupi gi saba tawga haidong mande. Aduna awangi nanga su yamna chana jabile hawdo. Magi masa nupi do kauruge ko. Hoi, kaururo. Ai hiplamge. Asumna Thembong lehawgi masa nupi adubu kawba laklami. Thembong na yumdagi hek thokibaga Tharo hiptuna leiri. Tanja aduda mayai kada angangumba ama san saraga chatpadawna Tharona urami. Madu ubada Tharona khanjai. Kanagi angang ne yimyai sida san chaduna chatlibasibo. Khul asida angang di leitabane. Masibo aigi mitnaga oiriba habadura. Asi khanna mamit adu amuk noirami. Aduga amuk yenglakpadadi angang di leiramdre. Adubo muksuk muba hawdong amana mamit iraw law kay Tharoda chadaw kay yenglibada urami. Madu urubada Tharo kibana masa ado tasinduna phaizu manungda lotuna leijay. Matam aduda Thembongdi lehawgi mayum yorokpada mangairi. Ho ini lehaw. Tabro. Kanam talita bazalane. Kaida muchalino ayuksida. Lehawgi masanapi Thoibi mamaga punna thongalomdagi changle. Matam aduda Thembongbu ubadagi asumna hairi. Ibungo Thembong kari leire chumna koirakpro ine hoida. Ine lehaw. Thoibi se nongnin idangdi aikhoida ayuk nungthil se lehenaba hainagena laklibane. Tharodo magi sebado aina tawba haidre. Nupiga oire ai tofum khangre. Aduna Thoibibu lawbulaksabane. Oh, adugi oire ko. Tharodo masawai sangre haibase ine su khanglabani. Nongmata laki ngamde thabak mayam sina. Thoibiya chalo. Tharodo matomta leba nungaira maroi. Asumna haibadagi Thoibi amadi Thembong lehawgi yumdagi thogle. Ngaihaki matung yum yaurabada Thoibi Tharogi manakta changki. Aduga Thembongdi chaksangda chak thongnaba sem sari. Thoibi na Tharogi manakta hek changlakpaga Tharodi masa ado thak niklaga phaizu manungda tasinduna leiribada ubada hawdoklami. Matam aduda Tharo phaizu ado haidoklaga kirup yengle. Asum yenglakpada Thoibi manakta leiramba aduda wakhanda khara nungaiba haibadu oirami. Thoibi noi lakpa kayam kuire. Kuidrida. Hojikta lakpada ngairi. Ado kaidawrage nasase thak niklibasibo. Humangna suloina lupe. Humai humake. Asumna Thoibi na phi ama pairaga humai humbirami. Thembong susak ado kana thongjari. Tanja aduda saksangi phaklang aduda kok launa kana thilaklami. Matam aduda Thembong na kanano haina hanglui. Matam aduda kana su khumlaklamde. Kana su khumlaktaba aduda Thembong chak makha tana thonglami. Ensang ado mullabra yengningpagi makhum adu hanglubada migi mamit ama yawba urami. Madu ubada Thembong swai lauraduna makhum ado phat khumjilami. Aduga asumna khanjai. Kaino sigidubo. Saugri thongba sida migi mamit ka yawramni basibo. Makhum adu amu hanglubadadi karisu yawram khidre. Asumna namit ase akitu zungba kaya ga loinaki. Namit kharagi tungni Tharodo angang nupa ama unarami.
Angang adu pokpo namit ado matam natana asaba nusit kaya susili. Aduga noong puba laysin nasu atiya pumbadu kuplami. Khunja nupi nupa kaya na Thembonggi yumda laktuna thabak ingkhang kaya su mateng panglami. Namidangi matamni Tharo amadi Thembong wari kaya sanarami. Tharo nangai gi so hojikti angang haidu lairabani. Sidagidi aisu thabak lepa yaroi. Ado ngasidi kaigino khangde. Nangsa yamna nungsiba phawi. Wahai adu hek haibaga Thembonggi mamaida angangduna khojina kanna siklami. Thembongdo angangduna khojina siklakba aduda ayo hairami. Kaino angang masasina sikpabo ayo hairibadubo kayam nageba. Nupa manjadi he. As Tharo tu oiromgi khajaisa I thokpriyo. Onthokna su kanna siklakre. Kaidi I thoktuino yengese. Tharo na Thembonggi khajai adu yenglubada unsa machet ama yauramdre. Aduga angangduda yenglubadadi machinna I taiduna leirami. Madu ubada Tharo masa ado pakhatpana angang adu inthoi. Adubu angangduna kolibado thadokpa sunatri. Phani yamna inthokla sungamlamde. Tharo yarese puthanaba tawrsi. Aduga hayeng ai amaiba ma thiraki. Ai su isagi mawngsi tasengna hinatre. Tharo do wala ngang khidre kibana. Asamna namit asima su haujenki. Mathangi namini. Mane lehaw amadi khunja kharada Thembongna asumna haijarami. Khunja mayam. Ngasi khunja mayam bu punjabadi. Mayamda karigumba wafam amagidamaktani. Ahana mana amok Thembongda asumna hairi. Ibungo Thembong kari wafam gino. Khun asigi kanagadaba wafamla. Nahang na haininglibado hayo tasi. Mayam. Hausi aikhogi khullasida Panthoi Thawaina awa ana aki akhang kaya pirakle. Khullasida amaiba leitabana miyoi kaya so awa phumna takiba leiribani. Maram aduna ai ngasidagi amaiba ama laurunaba khul thadoklage khale. Aini yumda halakjiba phawdangdi aigi nupi angangse khunja kharaga leimina hanba pamjai. Maram adugini. Ibungo Thembong nahakna hairibado yamna phajaba wafamni. Adubune Thembong nahakna tamda chatpa haibase khudong thiningai ni. Maram aduna khunja nupa aniga loinakho. Noi ahum surabadi lamsang chatpadasu waba phagadawribani. Nakhoina khul asigi khanduna thauna laina chatkadabani. Ado khunja nupa naha noi mayamdagi kana chatke haibano. Matam aduda chawba kawba nupa amaga thoiba kawba nupa amaga Thembongga chatnaba tholaki. Ado Thembong nakhoibu kaidongaidagi chatke haibano. Khura ngasidagi chatpa hawrake thintharaga leiba pamtre. Hoi adumna tawro. Aduga Tharoga nasaga gidi karisu wagano. Khunja nupi mayamga nungtigi lehangani ko. Nakhoigi thabakdusu mai paklaga halauko. Aikhoisu nakhoibu halakpa ngairamge. Nakhoina chatliba thabakto mai paklauko. Tharo su mapureibana amaiba kawba chatkrani matam khara lapnani khanbada mathoi warami. Adubu sasinaba minoka loinana yumda amu hanbirau haina nushina hairami. Asumna khudak adudagi Thembong hoisu arapadagi amaiba ama thirunaba laklami. Thembong hoina chatkiba namit nipani muk surakpa matamni. Tharogi angang ado chahi su phadri. Aduga khunok adudi aduki matik hanuraba misak amana nokpagumna noi. Mayam adusu kibadagi angangdugi manak nakpatallabani. Namit sige nungdangni. Khunja nupi khara Tharogi da lairunaba laklami. Tharogi yum yaurabada nupi singado imungda changlaktuna Tharogi manakta phamdarami. Nupi mayamdugi marakta lehaw su yauri. Lehaw nadi Tharo se yamna luna tawjabani. Maram aduna kai khara chanaba sembirami. Adugi matung Tharo da pijarami. Ine kari mathal charaklage. Piruk kangsu tawraga chare. Chaka chaningba poktrabani. Ado atai lairi angagi tumkhrabo. Tumkhreine. Mapa hek chakhibadai kaisu tawdre.
Oh, kaisuga tawdrabadi phareda. Ado, karaino angang dupo. Kuirene, masaka udaba. Amta yenge. Tharona phaijub supiri ba masano pado phaijub haidore. Lehau so angang du yengning padagi yenglubani. Mata maduda. Angang adugi maithong ado. Hi gatuna. Mayaga karap tawraga lehau du yenglei. Madu ubada lehau ado ima hairaga mamit oishinki. Ine lehau. Kaidawrage. Tharo. Kaishu tawde. Puksinarapagini. Oh. Aide kari ga tawraboi ningore. Ado ine tumnaba tawrasi. Madam siso thengkhre. Asumna makhoi nupi singdusu tharogi tumpham kada punna tumlami. Ahingi matam oiraklabada misik mirau khalta draba matam maduda tharogi masanupado phuk hawatuna nupi mayam tumlibadugi akoibada nokfet tawraga chatlami. Adugi madung nupi amagi masamda kanna chinglami. Nupi adusu khangpre khangna laure. Nupi aduna laurakpadagi mayam adusu mamit singnare. Aduga kaidawrage haina hanglui. Mata maduda nupi duna magi samchinglakibado hairami. Mayam aduna mai amasu khatlaga koyeng yenglakpa matamdadi tharogi masanupado mamagi manakta leptuna mamit ado iraw lawkhai makhoide yengduna leiribadu urami. Akiba phanglaba angangdugi mawongduda makhoido Tharobu kaure. Tharo, tabro. Tharo, nangi angangse tharo. Tharo sutabadagi mamit pangthori. Mata maduda tharo na mayamda asamna hairi. Ine, kari tawbo yaurage. Nupi singduna tharo da thokiba pumba tamlami. Mata maduda tharo ado mathwai yamna nungairamde. Magi masasibo phattaba lai oknarabra. Natraga Panthoi Thawai na olakpra haina khanjai. Madu khalubada mahak yamna wazai. Tharogi suktharaba sakta madu ubada mayamna amuk themjinbirami. Asumna ahinga do haukhirami. Mathangi namini ayuk ado tharona hawgalakpada masanupa ado manakta leiramkhide. Matam ado nupi khara magida lekliba adusu kana amata chatnadriba matamni. Macha kaubani na nungsibadagi macha bu koithi thirami. Adubu phangbadi ngamlamde. Tharona macha leiramdabagi pawado nupi sing aduda sutamlami. Nupi sing aduna so tharogi angang adu thirami. Adubu phangkhidre. Tharona khudak aduda khunja pumbada paw pirami. Khunja mayam aduso angang adubu khun adugi akoiba lamhang narak mongsong kaya thirami. Namit taramdai matamdu phawada khunja mayam na thirabasu phangkhidre. Macha kaubanina tharo na dinushiri bani. Asumna tharo tofom khangda wana leiri. Amaramda themong hoisu marai bak phabadagi lamkoiba kharaga thingnarami. Mata maduda thembong na magi khunda thogliba thodo wathok pumba tamlami. Mata maduda lamkoiba nupa sing aduna makhoigi khunda amaiba aphawba amale. Mana yenglabadi pumnamak phagani hairami. Lamkoiba nupa amana amok asumna hairi. Marup, aikoi su nahaki pausi tabada yamna nungaiti. Aduna aikoi makhadana lamkoiba chatlaroige. Aikoi gi sagol sida punna ikhul tamna halasi. Aduga amaibaduga wari saduna Athouba marup gi khul chatnaba tawsi. Madu natrabadi khunja pumba awafamda tanaragani marup. Phare marup singa thingnaba aduki matik nungaijare. Asumna lamkoiba nupa kharadugi sagol thakta tongduna makhoi ahumga lamkoiba nupa singdugi khunda amaiba unaba laklami. Namit ninegi matung lamkoiba singdugi khul yorami. Khul adu hek yobaga lamkoiba nupa singaduna amaibagi leifam takpirami. Thembung hoiga amaiba aduga unaraba matungda thembungna amaibada khulgi thodok pumba marik chumna lirami. Aduga khul aduda amaiba amata leite hainasu hairami. Oh, kari haiba ibungo. Nakhoigi khuldo amaiba leite haiba. Ash, adudi lai fataba singduna maning tawna nungaina lerongani ko. Phare haujikti waruragano. Aina nakhoigi khul adudagi lai fataba mathi phongba ngamdanaba aina hotnagani.
Ado ibungo. Haujimak chasi haibra. Oza maiba. Yaragadi haujimak chachaningido. Thengdaraga wakhalsi pothapam khangjade oza. Oh, phare phare. Adudi ai potlam chairam khara khaw amada hablakige ngahak ngayuko. Asi hairam laga amhaiba do imungda changkhiduna potlam chairam kaya khaw amada hapchali. Lam koiba nupa singa dusu thembungi mateng pangninglammi. Makhoi gi awabagi pau tabada yamna nungairamde. Maram aduna lam koiba amana asumna hairami. Marup sing aikhoi su lam koiba oina marup thembungi khultamna chatminarusido. Makhoi di sagol si yaurakte. Aduna aikhoi gi sagol asida tongduna puna chatminasi. Lam koiba oina marup sing kari khanbibagi. Lam koiba mayamduna su hairibu wafamdo yarami. Thembongna lam koiba nupa sing adubu penmanbadagi nungshina amamtang oina kolami. Adum nang haki matung amai baga loinana makhoi pumba thembungi khulpang liklami. Amaromdana thembungi khundani hauzik phawba tharogi macha thiba phangdri. Khunja mayamnadi angang ado lai phattabana chenba soidana oiramgani hainari. Adubu pumnamakto aranbu wafamni haibasi kanana khangde. Adubu namit khuding thiba lepte. Namit asigi namidang oiraklabada angang masa amana khakna nokpa haurakhi. Minok ado hektarubadagi khunja nupi angang kaya kibana tasinduna leinarami. Matam aduda khungi akoibadasu sagol mayam thobagi kudruk haiba makhol su tarami. Mayam ado kibana tawpham khangkhidre. Mayam ado thong chetna londuna mapan thoktana leinakhi. Mathangi namene khunja nupa ani khungi pukrida tawduna leiba ising sokpa lakpa singna urami. Madu ubadagi khunja pumbada tamlami. Asamna thembungna khulasi yoraktringai nongmagi miyoi ani phattaba tamthiba thawai aduna mathwai lawrami. Nongmagi ahingni tharogi masa aduna nongma nupa ama sibada asiba thangkiba makhoi marigi mayumda laklaga nupa sing adugi mamit ko tholaga mangak leitheklaga thamlami. Asigumba akiba thodok mayamsina khunja amata pothaba ngamlamde. Mikap miraw khulnanin khirami. Thembung hoina khul yorakadawa mikuk khara tamak ngairaba matamda khun aduda asaba nusit namthiba manam kayana pik thanki. Matam ado nongthilgi matamni. Nongdangdi tokro nongthinda phau mathi fongliba tamthiraba thawaini. Thawai aduga loinariba thawai kayana khunja singi haksangda changduna khunja masen mayana chiknadawgi koitan tanarami. Phiba masi ubada thawai changhaudaba miyoi singdudi kiba henkibana pakhatkibana siba su yawnarami. Namidang wairamgi matam oirakpada thembung oiso khul yoraklami. Matam aduda amaiba aduna asamna hairakhi. Oh, khun asidi onthokpa phibam amada leiradana kayada mazongpa naijiba thawainani. Khunja pumba awaba tarabako. Taribra ngaiko khun changba yakhiroi. Nakhoigi khun machinsida phattaba thawai singi leifam ama leiri. Mafam aduda chalaga ai thabak tawge khangani ngasidi. Asumna hainau pambi asauba ama hauriba lai phattaba thawai mirel kayagi leifamduda amaibada changlakhi. Ibungo nakhoi punna leimino chaithokanuko ai lai khuramge. Asi hairaga amaiba aduna magi khawdagi laigi oiba potlam khara puthori. Aduga hainau makhong mayada changlaktuna laimai aduda yenglaga lai chingduna laitainaba horiklami. He mafam sigi phattaba thawai miren haujimak nakhoi pumba mafam sida lakadabani. Karigumba laktraba nakhoi bu aina aigi chafu ahingba sida haplaga otkadawribani. Asamna hairaba matung machindasu laiwa kaya sonba leptri. Nakan amaromda thawai mayamdo khunja singdagi thoklaktuna makhoigi leifam tamna pairiklami. Thawai mirel mayamduna mafam adu hek yaubaga amaiba aduda asamna hairi. He amaiba karigino nahakna aikhoibu kauribadi. Aikhoine ining tawna leiba asida yetlibado hayo nahak kari pami amaiba. He mi usittaba thawai miren
Nakhoi aibu masak khangdabra. Amai ba aingonda he ha haina sijinariba nang ngasidagi aigi chafu ahingba asida napunsi supa safongba ngamda layuko. Asi hairaga Thawai Miren ado leibaki chafu ahingba aduda hapki. Matau adu ubada leihoriba Thawai Miren mayamdo amai ba adubu kibadagi mamai no khatana leiri. He Thawai Miren sing nakhoi haujimak mafam asi thadokuna asi leibak panggadabani. Mafam asidi achangbagi leifamni. Mafam asidi achangbagi leifamni. Maham nakhoigi leifam nate. Ahingbaga asibaga su leiminaba yade. Maram aduna kudaksidagi nakhoi mafam asi thado. Karigumba thadoktraba nakhoi pumba chafu ahingbagi manungda phajinduna thamgani. Thawai Miren mayamdasu chacharage lereroi haina khumlaki. Ado amaiba aikhoi loina hairise ama wali. Madi hauzik kaubiroidra. Kari haiba. Aina ngasaina lau haikraga. Hauzik phauba laktaba. Khangani. Asi hairaga mamit ushinduna laimit thanduna yenglakpada Thawai Miren mayamdagi hena tamthiba Thawai Miren ama angang amagi masada changduna leiribada urami. Madu ubada mamit pangthori. Ai khange. Hauzik lemhauriba Thawai Miren asai mainungda thadaduna aina lakna haurake. Aduga nakhoidi haujingmak khudaksidagi nasaksingdu uhallagano chatkro. Asi hairaga ufungumba khara amaiba aduna chairami. Matam maduda Thawai Miren mayamdo paiduna mafam adubu thadoklami. Adugi matung numit pungta tarakle. Numit taraklabada thembung khun manungda changlaktuna khunja pumbaga unarami. Aduga Thawai Miren tanthokibagi pau aduga angang amada Thawai ama changduna leibagi pau tamlami. Amaiba adu ubada khunja mayamna khurumduna awaba pumba kokpiyo haina kapna so hairami. Amaiba aduna asamna hairi. Khunja mayam haujikti nakhoigi awaba koklagani. Haujik lemhauriba Thawai si aina phajinduna thamgani. Angang ase ai kauke. Nakhoi wa ngangdana tumina layugo. Asi hairam laka laison kaya sonba horaklami. Matamaduda tharogi mangkhre haina tinariba pikliba angangado kana chelaktuna amaiba adugi manakta leptuna higatlaga lei. Amaiba aduna asamna hairi. Hey lamchat naidaba Thawai. Karino nangna tawribase? Nangna angang asigi masada changsinduna karigi angang asibu oli. Aduga miyoi kaya su oli. Nangna maram oiraga khunja kaya mikap miraw khonnang khale. Nangi numito ngasidi laklabani. Nangbu amuk khana amaiba aina thadokla. Thawai nangi matam loidi phau aina otkadawribani. Taribra angang shigi mama mapadu changla ula. Aduga angang asi kanna phau ko. Ai angang asidagi phattaba Thawai asi lauthoke. Asi hairaga laiwa ama machinduda sonba hori. Matam aduda angang ado masa pumba thektorakpa horaki. Angang adugi masa ado saru tekpa makai leithorakpa adubo thembungna phajali. Ngaihak asuna tawrapa matung amaiba aduna chafu adu puthoraktuna phatraba Thawai adu kauthokduna chafu aduda haplami. Adumna hek loibaga angang masa ado kanna kablaki. Amaiba aduna angang tugi masada naduna lai sonbirami. Adugi matung angang ado mamagi mathada ningaidana tumthaki. Mathangi numini khunja pumbana amaiba adubu khurumbaga loinana yamna thagatlamki. Aduga ahauba masing thingamdraba mathel kaya sinduna amaiba bu pukning thawat birami. Aduga thembung hoigidamak yam chawna mateng pangbirakiba lamkoiba napasing adubusu khunja pumbana nungsibaga loinana thagatnarami. Chak toklaba matung tharona amaiba aduda wafam ama haijarami. Oza maiba kariguma amatang hangjage. Mase aina chingladuna leibu wafamni. Ibema kari wafamno hayo. Oza nongma aigi nupana uthum amada thina chairoi. Uthum ado lai phatabana onba uthumni haina ine amana hai. Aduga uthum aduda chaibasu yade hai. Masiba chumbra. Ozana amukta chingnabase kokhanbiyudo. Oh adugi oireko.
Sese, ay hagiko. Uthum adugi thawai dani. Nahaki na sada changliba tho. Nahaki na sada changliba thawai miren ase. Thawai mayamdagi khwaidagi tamthiba thawai amani. Madi uchek onba ngami. Hairibu uthum ado nahaki na sa pokpo numitagidi khonglamarai. Khongkhidre oja. Wari asi tabada hausikta da themung ado wakhal taraki. Oh, uthum duda aina chairubagi isada thawai changsilakpako mathangi namini amaiba ado khunja mayamdagi bidai launaba hairami. Khunja pumba ngasidagi khul thadoklagi. Nakhoi pumba nungai yaibi marang kaina hingba ngamjaroko. Amuk hana nakhoigi khul asida fattaba thawai amata changdanaba aina hotnaramlabani. Aduna haujikti ai hallageko khunja mayam duna lai kumlaba amaiba adubo makhong sokna khurumjaki. Adugi matung amaiba makhul magai pangkhirami. Asumna namit adudagi khul aduda fattaba thawai miren amata changba ngamkhidre. Haujikti khunja pumbasu nungai yai phana pankhirami.